Modlitwę tę w bardzo ważnej i niecierpiącej zwłoki intencji można odmawiać trzykrotnie w ciągu dnia, rano, w południe i wieczorem. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Święty Józefie, ofiaruję Ci miłość Jezusa i Maryi, jaką żywią ku Tobie. Ofiaruję Ci też uwielbienia, hołdy, wdzięczności i ofiary, jakie Ci wierni złożyli przez wieki aż do tej chwili. Siebie i wszystkich drogich memu sercu oddaję na zawsze Twej świętej opiece. Błagam Cię dla miłości Boga i Najświętszej Maryi Panny, Twej oblubienicy, racz nam wyjednać łaskę ostatecznego zbawienia i wszystkie łaski nam potrzebne, szczególnie tę wielką łaskę. Pośpiesz mi na ratunek, święty patriarcho, i pociesz mnie w tym strapieniu. O święty Józefie, przyjacielu serca Jezusa, wysłuchaj mnie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci przenajświętszą krew, serce, oblicze Twego jednorodzonego Syna, wszystkie cnoty i zasługi Matki Najświętszej i jej przeczystego oblubieńca, świętego Józefa, oraz wszystkie skarby Kościoła Świętego, na wyjednanie łaski, ostatecznego zbawienia i łask nam potrzebnych, szczególnie tej dla... O Józefie, ratuj nas w życiu, w śmierci, w każdy czas.